buta. Gua mau bangunin ayang Beb itu dulu. Minggir lu. Lo minggir. Lo minggir. Oh gua. Gua tebas bangunan lu. Bantuin. Kolam belum buka. Turunin, turunin. Dari gue buka, ayo. Oh iya. Cepat. Iya, tar dulu. Don. Keluar lu. Indon. Indon, Indon keluar. Indon keluar. Ya ilah illallah. Bang, emang rumahnya di mana, Bang? Lah kita ngopi di sini nih. Lah, jauh amat, Bang. Lah ini nih nyampe. Tapi kita kan habis ronda. Lemes. Ya iya, enggak makan lu ngantuk kan? Iya. Kita ngopi di sini. Ya tapi masih tutup, Bang. Masih pagi. Mana kopinya? Emang jam berapa ini? Masih subuh. Kosong. Coba itu. Kan kita tungguin aja sampai Ya, buka. nungguin. Ya udah. Hei! Woi, Lu siapa dan mau apa datang ke sini ya? Ganggu suasana gua aja. Lu mau tahu nama gua? Siapa nama lu? Nama gua Jadul. Eh, temen gua. Komar. Nih, dia. Robin. Bang. Gua. Robin. Robin. Radit. Ya. Nama lu ada yang bagus. Eh, jangan sembarang lu. Lu. Ya banget. Lu boiler? Iya. Hei. Lu kalau punya mulut jangan sembarangan kalau ngomong. Mulut-mulut gua emang apa lu? Ya. Eh kalau gua boiler emang mau apa? Ya lu bersihin sono. Eh yang pakai melotot. Mata-mata gua ngapa lu? Sabar, itu Dia bukan daerah, melotot. itu bukan daerah kita, Bang. Sabar, Bang. Biasa aja lu. Lu ladenin, gua harus ngeladenin. Eh, Apa lu? Apa? belum tahu, ya. Kalau ngomong jangan sembarangan. Nih anak buahnya Haji Akam yang terkenal di Gula Hamba. Hei. Balik abang. Oh iya lupa, Balek Hamba. Siapa yang tidak kenal dengan Haji Akam? Macam-macam. Belum lihat permainan gue ya. Masih tahu. Hei. Hah? Hei. Lu jawara apa sih bokong? Itu bukan tandingan lu, tapi gua di tandingan lu. Ya. Eh, gua bang. Minggir bang. Apaan minggir? Ini urusan gua nih. Lu urusan lu. Iya deh. Tenang. Biarin. Apa? Lu duluan. Gua duluan. Hati-hati bang. Jangan serang gua bang. Mana dia? Eh gua. Lu. Ya. Cinta dulu. Emang beli pisang jangan disekap. Eh kalau disekap dia rebutan. Eh lu pasang jurus lu yang paling cakep biar ngelawan gua bisa keringetan. Cakep bang. Ah. Bang ayam jago ayam betina. Ya. Ayam negeri baru menetes. Lu boleh jago di mana-mana, tapi di kampung gua lu kumites. Apa mau diperhitung? Eh bang, burung kutilang baru netes mau dipiara diambil satu. Tadi apa yang lu bilang gua mau dipites? Emang lu kira gua telur butuh? Telur kutu. Dan ketawa lu. Kutu kecebong. Bang es kebong ketan hitam jangan banyak ngomong lu hitam. Eh, Hei. Bener kok. Lu gak pada inget umur apa? Lah saya mah inget, Tom. Udah kayak bocah lu ya. Ah, ayang beb duluan nih yang mulai. Lu. Kenapa ya? Au. Bener tuh ya. Astagfirullahaladzim, abang. Ngapain sih tadi kan udah berantem dua orang kayak gini? Bikin malu keluarga babe aja. Oh, Pak, iya, Pak. Astagfirullahaladzim. Ini gak jawara. Udah bang, pulang. Hah? Abang ya kayak bocah aja. Dikit-dikit berantem, dikit-dikit berantem. Loh, pulang apa ya jadi babe? Aduin aja, Neng, aduin, Neng. Saya tuh. Ayang Ibu gitu sih sama abang. Ah, udah pulang. Iya. Pulang lu. Pulang aku. Eh, Pulang, ambil pulang. Mau, iya. Udah, Bukan, pulang lu. Eh, jalan. Udah, istirahat. Bang Omar, Bang Rodin. Iya, Bang. Bang Jadut. Iya, Bang. Pada ngapain di sini? Ini Ngopi kan. kan? Mau ngopi kan? Harus pulang ronda. Oh, pada mau ngopi. Iya, kan? Ya udah, ntar bareng-bareng ngopi di sini ya. Ah, bener, kan? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bapak Idun. Siapa deh? Rasa-rasa kenal. Sampo, nggak kenal saya sih. Saya Saiful kok. Masya Allah. Lo Ipul. Kenapa lo jadi ganteng gini, Pul? Lah, Empok bisa aja. Oh iya, Pok. Nih, pada mau ngopi nih, Pok. Pak, kopi kan, jangan manis-manis ya. Kopi. Baik, baik. Pul, tahu nggak nih? Ini nih, baru pada berantem, Pul. Pada berantem. Pada berantem. Terus gimana tuh? Sampai pada batok-batokan tuh, tadi ada kena tuh tangannya. Berdarah. Ini. Astagfirullahaladzim. Merah. Bang Komar, Bang Rodin. Eh, Jadut. Iya kan. Lu malu-malu babe aja. Ini pagi-pagi buta pada berantem. Baru mau indun lagi. Udah mendingan lu pada pulang sono. Ngopi. Udah kopi ntar banyak kok di rumah. Udah pulang. Ya. Iya kan, iya kan. Bangun lagi. Ya. Aja sih. Oh, Indun. Iya, Pul. Maafin ya, udah pada berantem di sini. Udah nggak apa-apa, Pul. Eh, untungnya ada yang timbreng. Kalau kagak, masih aja kita berantem. Oh, namanya Neng Cime. Neng Cime, makasih ya. Udah misahin tadi pada berantem. Oh ya, ngomong-ngomong, Cime, anaknya siapa? Oh, Haji Sabeni yang terkenal di Batu Lompat Codet itu. Abang sendiri anak siapa ya? Saya anaknya Haji Arfan. Oh, Arfan yang orang paling kaya di balik taman itu ya, Bang? Yang kaya kan babe saya. Kalau saya mah orang biasa. Sama aja lah, Bang. Ini kan udah jadi 10.000 ya. Pokok biar saya aja yang bayar nanti. Gak usah, Bang. Makasih, biar ini aja. Eh, Neng, pamali, rezeki jangan ditolak. Enggak kok. Ya udah, aku ambil ya. Maaf ya, Tangan lu berdarah kenapa? Lu berkelahi sama anak buahnya Haji Arpan. Tangan lu sampai berdarah begitu. Kenapa? Lu emang berdua kerjaan lu bikin malu gua. Hah? Lu berapa kali gua ajarin gimana caranya berantem? Apalagi sama anak buahnya Haji Arpan. Hah? Ya jadi orang pada main keroyokan kan, pada bawa golok semua. Dia kenapa? Gimana sih? Gimana maksudnya? Lah orang yang ngajarin si Mel bisa-bisain nih, Be. Mel bisa-bisain dia berdua berantem di warung Indo. Dia berdua yang udah ngeroyok sama itu anak buahnya Haji Arpan. Dia ngadunya dilebih-lebihin. Ini lagi. Makin malu aja, Be. Bener lo? Sini kalau ngomong. Kan, udah. Plegak-plegak lo. Eh, lu mau bikin malu gua? Haji Sabon nih. Hah? Jangan kata gua marah, gua diem aja orang takut. Berantem kalah. Nggak becus lu. Lah sana masuk. Obatin tuh tangan lu masuk sono. Obat emang ada kan? Obatnya pakai buntut tiong sono. Sono, sono. Ya, kan, ya. Tidak, sob. Oke. Wah, bikin gua kesal aja. Udah Bang, bisa Pakai berantem sama anak gua Haji Arpan, gua nggak terima. Pakai kalah lagi. Ya udah nih, makan aja dulu sarapan ini. Jadi nggak pengen makan gua. Ah. Kagak dah. Tadi mau gimana? Gua masuk aja gua nih. Lah mau kemana? Gua mau kempang lu dah. Eh, Udah ntar, pusing banget gua. biarin aja deh sarapan ini. Bawa masuk. Ada aja mobil lu kelakuannya. Kata gua juga apa jangan diladenin. Bisa-bisa repot kita, dipecat dari juragan. Ya, jangan begitu juga dong. Jangan begitu gimana, juragan muda tahu. Sekarang begini, kan persoalannya kita bersama. Ya, Gini aja abang yang laporin ke majikan. Nah. Biar jelas, ya. Sama ini Yang aja. kalau juragan besar nih nanya, ngomong aja kita jangan pakai dilebih-lebihin. Ya, ya. Ya, ya, lo. Iya. Nih, Udah. ya, ya. Kalau mau gua udah kagak sanggup, gua takut dipecat. Ini abang serahin ya. Maksud gua, Ah, udah. Sekalian abang serahin buat bukti. ya Ya. udah, ya. Ya. Iya, iya. Ya, saya tanya nih. Tadi kenapa sih sampai pada berantem gitu? Itu kan, nih saya dikata-katain kan, terus saya kagak terima kan, saya ladenin. Ntar kalau saya kagak ladenin, dibilang takut lagi kan. Bener kan? Bang Jadul, Iya kan. Bang Jadul emangnya takut dibilang takut? Biarin aja Bang Jadul dibilang takut, tapi kan kita bukan penakut. Iya juga sih kan. Saya tuh nggak demen tuh yang namanya pada berantem begitu. Pagi-pagi lagi pada berantem. Bisa biarin aja. Apaan sih? Gua dengar di dalam berisik banget pada. Jadi Kenapa? gini, Be. Ini bertiga pada berantem di warungnya Ko Idul. Lu pada berantem? Iya kan, iya kan. Ngomong. Iya, Berantem sama siapa? itu sama anak buahnya Haji Sabun kan. Iya kan. Terus gimana ceritanya? Anak buah Isa Bening kata Ko Idul tuh ada yang kebacok, terus berdarah tangannya. Apa yang lu Siapa yang kebacok? Jadi begini kan, bukan kebacok. Nah dia pas ngeluarin golok, punya kan. Astagfirullahaladzim. Lu ngapa sih ribut sama anak buahnya? Hah? Lu belum tahu siapa dia? Ya. Ribet urusannya. Sekarang, lu jangan bilang sama siapa-siapa. Iya, Ya, iya. Iya kan. Lu pergi ke belakang. Iya kan. Kerjaan masih banyak. Cepetan! Iya kan. Iya. Cek, Iya bang. sekarang juga lu rumahnya seperti keluarin kalau. Ya kan bang. Ya, ikut aja tapi yang ngatain yang golok. Bol, lu nggak tahu siapa dia? Hah? Ah, biarin be. Kalau masalah balikin golok mah, udah bisa nu beresin semuanya be. Tenang aja. Udah kalau gitu, lu selalu maaf gua sama dia. Lu cepat ke kasar lu pulang. Be, ikut pamit ya be. Udah. Ya. Jadi ya bu. Iya nya. Hati-hati aja. Assalamualaikum. Be. Ya, cepetan lu. Ya be. Kenapa bukan abang aja yang ke rumah Haji Sabeni? Kenapa abang suruh si Saipul sih? Aisyah takut bang. Kalau Ipul yang datang Haji Sabeni tambah tersinggung. Itu sih, Sep. Tapi nggak apa-apa. Kalau seandainya si Sepul nggak dimaafin maafnya, terpaksa gua juga masuk rumahnya. Udah, gua mau sarapan nih. Ayo deh bang, kebetulan Aisyah lagi masak. Kopi gua mana?